Ahoi kotkad, mis toimub siis? Miks hääl silmis nii punane on, ei ole sellest, et oleks hirmsasti täis kaaninud ennast juba siin keset päeva, vaid sellest, et me oleme siin pesakond Jürgensonide juures külas ja meil siin on lihtsalt siuke tuuline värk. Et me oleme tegelikult juba mõnda aega istunud siin, et kohe filmima ei hakanud ja lihtsalt silmad on niivõrd suitsu täis. Meil oli kurvad teemad tegelikult, läks kohe hingede, et nutsime, itkesime. Ja mis siin sai valmis, sai kohvivesi valmis. Et jah, tegelikult sai lõkke peal tehtud siin ka, Tõnul oli siin ka liharippus ennem, siit on juba põhimõtteliselt jah, vist kolmandik või veel vähem järgi, kõik on juba ära söödud. Aga jah, võib-olla oli plaan veel liha teha, aga kindlasti on üks plaan veel maitsta ühte, tuleb jälle silma, Ungari pekki. Maitsta ühte Ungari pekki pärast, et maitsmist tuleb täna veel küll ja küll. Ja kes meil siis veel siin kaasas on, et ma nagu ei rääkinudki, et oleme siin siis Rauno istub seal taga on juba näha. Kaasas on veel. Meil tuleb selline pikem trip, noh, mis ta nüüd pikk sünnipäevad ja asjad. Et Risto on, Keiu on, Loovi on ja noh, siin on olemas ka muidugi kohalikud noored mehed. Siira ka on siin. Ja Siira ka oli, jah. Kes püüab boksi. Ja tegelikult on jälle natukene vaikselt viisi ka YouTuberite kokkutulek, et ei ole ainult mina siin, kes filmi teeb. Ka Tõnul ja Sindjal on YouTube'i kanalid olemas. Aga üks on meil nii-öelda nagu pereblogile pigem keskenduv videokanal, ehk siis ka samamoodi pesakond Jürgensonid. Aga teine on minul nagu isiklik, on see hakkama saamine. Ahah, okei. Ehk siis minge vaadake kanalid, ma panen loomulikult lingid siia alla ja kõik ja toetame ikka üksteist kõiki sarnase sisuga kanaleid, et minge vaadake kindlasti ka siis nendele kanalitele ja loomulikult subscribe ja like tuleb suitsu jälle näkku ja kõik need head jutud. Et mis sisu te seal siis nagu põhiliselt toodate? No see pesakond Jürgensonid, ega see ongi, see kajastabki nii jooksvalt meie nagu enda tegevusi, et vahepeal meil tänu sellele, et Sindja võttis ette akadeemilise tee, temast sai eile magister, nii et ja cum laude on ju. Ja mis veel? Kus sind on kutsutud kõik? Räägi nüüd ausalt ära. Presidendi vastuvõtule kutsuti. Vot siuke naine on minul. Kuna sa lähed sinna? Järgmine nädal. Selge. Mina pean kodus olema lastega. Ei vanaema juurde lähme, viime lapsed. Vanaema juurde õigemini. Ja. Aga jah, et nüüd ma vanu videosid, mis on nii-öelda avaldamata vaikselt olin üles ladunud ja tegelikult hakkame uue hooga nii-öelda, kuna nüüd on ajaressurssi tekkinud, õpingud ja on ära kukkunud. Ma loodan, et Sindja veel doktorantuuri see aasta ei hakka nagu pürgima. Et siis vaikselt nii-öelda hakkame seda uut materjali peale tootma, aga jah, see hakkama saamise kanal, et sinna ma nagu nii. Sinna isegi on mul natuke ette toodetud juba, et vaikselt võib piiluda aeg-ajalt. Ütle ka midagi veel? Ei. Ta ei ütle mitte midagi veel. Panen mikri tagasi. Ühesõnaga, minge vaadake, mis seal toimub ja siis loomulikult, kui sisu meeldib, et ühtegi järgmist videot maha ei maga, siis nagu enne sai öeldud, subscribe ja loomulikult likeid ja muud meelud sinna juurde. Aga meie natukene siin laseme veel suitsu silmadesse ja küll me siis vaatame, mis tegevusi siin meil veel on. No nii, ilm on ikka tuuline, teeme ikka lõket, muljetame, möllame siin. Vaatame vahepeal siis, kus me ka ööbime täna. Me täna tegelikult enda telki püsti ei pandki, et Lahke pererahvas pakkus meile oma majutust. Selleks lähme me läbi siit siis, mis on siis nii-öelda, ma ei oskagi öelda, noh, kuhu vihmavarju tulla, sükene telk või istuda, olla köögitelk ja siin tuleb teha värki siit läbi ühe telgi, siis teise telki sisse, kus siis jah,
mina magan siis siin täna ja teised on siis siin telgis täna. Siin on küll pime sees, aga jah, valgustus on ka. Ühesõnaga, vaat niukses majutusasutuses oleme siis täna. See on nagu eeskojaga mingi suurem telk. Ma isegi ei tea, mis firma asi ta on. Ahah. Kas see ongi? Ei, siin on kirjas. Jaa. Et sellises siis magame, et meil on mitmepäevane trip, et siis me ei pea nagu tegelikult oma telki lahti tegema ja vahepeal nagu märjana kokku pakkima, kuna täna on nagu siuke vihmane ka. Vot siuke suur telk. Jah, aga lähme siis läbi selle, nimetame selle siis köögitelgiks. Ja. Uuesti tagasi seltskonna juurde ja varsti hakkame siis maitsma seda ühte Ungari pekki, mis meile saadeti ka. Aga seda siis juba nats aja pärast. Natuke jämmime veel siin edasi ja siis juba maitseme head paremat ja vaatame, mis kihvti veel on. Ja nüüd ühes videos lubasime, et maitseme siis seda nii-öelda suitsutatud.ee seda Ungari pekki ka. Ja nüüd mina arvan, et on õige koht selle maitsmiseks, sellepärast, et meil on siin veel kindlasti spetsialiste, kes armastavad siukest kraami ja oskavad oma arvamust avaldada selle kohta. Silmad on mul ikka jõhkralt punased. Jätkuvalt mitte alkoholist, vaid sellest suitsust, mis kõik silma tuleb. Aga noh, ei ole midagi teha, täna on siuke tuuline ilm. Lõika siuksed seibid. Seibid. Tšervast. Risto, saaks siis ka poole peal lõika. Kas sa paberit oled kunagi näinud? Tee õhuksed seibid. Vaata, püüa nüüd poole õhemad teha. Võta sealt siis ja paneme nagu leiva peale need. No jah, see rekka, proovime siis ära. Jah, küll. No nii. Kirveme. Natuke mälume, siis ütleme. No, soolane on. Ainuke asi, mis ma tunnen, on sool. Pekk on. Sibulat on ka tunda. Ainult soola maitse. Tegelikult Sool on pikmal. mina tunnen vürtse ka. On nüüd kas servas on. Ja mis on hea on see, et neid Ungari pekke ma olen nagu erinevate tootjate omasid proovinud, ise kodukootud asju. Siis siin on minu arust soola ja vürtsi vahekord üllatavalt head, sellises balanssis. Ei domineeri üks ega teine, see tasakaalumoment on küll saavutatud ausalt öeldes. Noorem mees lihtsalt ei tea. Pole nii palju pekke maitsta saanud veel, aga siin on jah, et noh, minul on ikka selle Ungari pekiga niisugune ilma liialdamata võiks öelda 25 aastat vähemalt kogemust ja tõesti siin on soola ja vürtsi vahekord päris kenasti minu jaoks vähemalt kui paigas. Sest et kui nagu ütleme, tihti on nende pekkidel ka niimoodi, et sa tunned niisugust tulisust, aga see tulisus on mage ja vot mulle see üldse ei meeldi. Ja teine asi on see, et kui on nagu soolapekk, see olgu soolapekk. Ärme siis üritame teda mingi vürtsiga veel kuidagi nii-öelda nagu tuunida. Aga vaat siin on kõik paigas. No see vürts ongi siin, kui Rauno mõtles, et kus see vürts on, siis see on see pealmine kiht on põhiliselt. Et kui sa ta teistpidi lõikad nüüd, selle pruuni viilusid maha, siis ta on veel vürtsikam. No muidugi. No nii, hommik on käes. Kuidas magada oli siis? Hästi. Et siin mul väike kohvi käib praegu. Mina magasin siin. Väga hea oli. Maast kõrgemal. Vahepeal oli hea nii-öelda püsti saada, kui pisile pidi minema. Need on need voodieelised, et kui selg on kange ja haige, siis maast on püsti saada palju kehvem. Ja niisuguse välivoodi pealt oli päris hea tulla. Ja siis hommikul siin
vesi sai keema aetud siis sellise asja peal ja jah, nüüd kohvi ja ega me siin pikalt enam olla ei saa, nüüd me peame Tallinna poole minema panema, et jah, natuke väike kohvi ja Tõnu pidi pannkooke ka tooma ja siis sööme ja paneme sõitu. sööge 100 pannkooki. No nii, ja kuidas on siis? On hää? Või mis? Jaa. ma ei ole proovinud. Veel ei ole. Okei, ju. Sina oled juba proovinud? Enne äraminekut veel vaatame, härra Jürgenson näitab, kuidas ta elektrit kogub purki. Või siis tegelikult oli sul see seade seal, on ju, kus sa kogud seda või? Seda võib lähemalt ka vaadata. Et siukene asi siis, kuhu kogutakse elektrit selliste volditavate päiksepaneelidega. Siin on siis kõik vajalikud augud ja asjad olemas. Et paneelid on siis, see on 200 vatti, see on 200 vatti. Need saab panna otse akujaama taha, aga mina tahan kätte saada maksimumi, ehk ma nüüd tekitan jada. Jah. Võtan siit juhtme. Siis nii. Ja kas kogu maja vool tulebki niimoodi praegu või? Kui vaja on, siis saab seda tekitada. Aha. Sest et mul on võimekus koguda ja salvestada akujaamadesse 8 kilovatt-tundi. Ahah, see on päris hästi, aga tegelikult see palju voolu ju ei kasutagi, lihtsalt mingite asjade laadimiseks. Just, aga näiteks kõik oma elektritööriistad, tahvelarvutid, nutiseadmed, kõik asjad 100% põhimõtteliselt selle nii-öelda päikse peal kinni püütud energiaga. No ja nüüd saame, kui te sealt eest ära astute, lasete päikse peale paista, siis saab siit vaadata, kui palju tema hetkel näiteks nüüd sisse hakkab võtma, siin nüüd järjest jooksevad. Et number kogu aeg tõuseb. Noh, päike on praegu kellaaega arvestades veel mitte kõige intensiivsem, aga ma arvan, et isegi praeguse hommikuse päikesega me saame sinna kuskil 250 vatti kätte, kanti varsti kohe kätte. See akujaam on 1 kilovatt-tund. Noh, tõenäoliselt ma pakun välja, et mõne tunni pärast on ta täis tegelikult. Et siukene, no juba praegu on üle 200 käes, nii et Takku tuleb vaata. Siis saab päris kiiresti tegelikult. üsna kiiresti, aga mida peab tegema, et efektiivselt saada, on see, et ma käin umbes iga 1,5 tunni tagant seda nurka muutmas, et ma liiguks nii-öelda päikesega võimalikult kaasa. Praegu ma panin nad üsna, kuidas öelda, selle varuga, et ma isegi võib-olla 2 tundi neid ei pea liigutama. Aga jah, mul on ka suuremad akujaamad, mis on 2 kilovatt-tundi ja nii edasi. Ja rekord, mis ma olen nende 2 paneeliga kätte saanud, on 1 päeva jooksul täpselt 3 kilovatt-tundi. Jah, pole üldse mitte paha. No. Okei, aga meil hakkab siin see külaskäik lõppema, et suured tänud teile võõrustamast ja ma arvan, et tuleme veel uuesti, kui aega saame. Ja ärge siis unustage, minge jälgima Pesakond Jürgensonide sotsiaalmeediakanaleid kõiki, mis te siin ka video all kirjelduses leiate. Ja nagu ikka, kõrige magama kratid ja näeme järgmises.